Phooj ywg sawv daws na, ntsia peb nyob rau teb chaws Wisconsin ntawm no yom. Tej tab laj no nws kuj du lug lug, lawv twb rov qab txwv hais tias tsis pub tab laj uas qhwv zaub mov noj yom, tab sis mas lub channel fev ntawm no nws kuj tsis qhib. Neeg tuaj sib sib lawm yom, neeg tsis tuaj coob lawm, tsis tuaj sib sib, tuaj pab noj mov nyob rau hauv no yom. Cauj luv npaum no xwb thiab, cauj luv npaum no tuaj noj mov xwb kuj tsis tau coob pes tsawg yom. Thiab tam sim no lawv kuj tias muaj muaj kab mob, ces teb chaws Phav Khees Luv no kuj tsis muaj leej twg tuaj mus cauj luv lawm thiab no na, zoo li no nkaus xwb. Lub tim no yog lawv them fais fab thiab internet nyob rau no na. Ces nws zoo no xwb yom, kuj tsis tau muaj hais tias muaj neeg los mus noj zaub noj mov coob coob thiab. Yog thaum lub caij, lub daj daj tom no lawv saib movie nyob rau hauv no na, tab sis tam sim no kuj tsis tau muaj leej twg yuav tuaj mus saib thiab, muaj muaj kab mob, lawv tsis pub neeg tuaj saib lawm yom. Ces tej tab laj no muaj luv me ntsis xwb, tsis muaj luv lawm coob coob lawm thiab yom. Txhais tau tias tam sim no ntshai ntshai kab mob, ces tsis tau muaj leej twg yuav tuaj mus laij tab laj coob coob yom. Ib lub tsev tim no yog tias lawv muaj paj muaj khoom nyob rau hauv xwb. Ib pliag no kuv coj peb mus xyuas seb lawv tej khoom es nyob rau hauv zoo li cas na. Tib neeg nyiam nyiam mus yuav tej xyoob ntoo tej nyuag paj os, tej nyuag ub nyuag no nyob hauv cog. Tam sim no kuj yog tias dhau lub sij hawm sawv daws cog tej nyuag xwm lab xwm xwm hauv nruab liaj nruab teb yom. Ces tam sim no tshuav tej paj dog dig hais tias lub caij no yog txhob muaj kab mob ces Meskas tseem yuav coj mus cog tas zaj tas zog ntawm tej vaj tej tsev. Tab sis muaj muaj kab mob ces txhais tau tias lawv kuj zib zog tuaj yuav kawg thiab na, kuj tsis nco qab tias ntshai kab mob thiab, kuj xav tias yuav yuav coj mus tso rau yus tej vaj tej tsev no na. Ces tam sim no kuv tab tom tias coj peb mus yuav los mus xyuas lawv cov paj nyob rau tom no yom. Kuj xyuas seb lawv puas qhib tso, ntshai tias tsam lawv ho tsis qhib thiab no yom. Yog lawv tsis qhib ces peb kuj tsis tau mus thiab, yog lawv qhib no peb kuj tau mus thiab yom. Ua tias hauv lawv lub tsev, hauv no kuv muaj ib daim khaj thaum kuv ua teb. Lub caij peb ua ua teb ces peb tuaj mus yuav paj nyob rau hauv no, coj mus cog tom tej vaj tej tsev los yog puag tom tej teb, yuav coj mus muag rau tab laj tshav puam xwb no na. Tej kuv twb tseg tau muaj peb xyoos no kuv twb tsis ua rau tab laj tshav puam lawm, tab sis kuv tseem muaj daim khaj nyob rau ntawm no. Peb yuav mus xyuas sab nraum no seb muaj dab tsi yom, xyuas dab tsi, seb muaj dab tsi, hais tias tab laj tshav puam no zoo li cas yom, thov txim na. Peb xyuas lawv cov khoom zoo cas na. Lawv kuj muaj txhua tsav txhua yam yom. Txhais tau tias lawv kuj muaj tej nyuag mlom pob zeb no thiab yom. Leej twg yuav ces coj mus ev rau tej vaj tej tsev thiab. Lawv kuj muaj tau tej tus mlom zoo nkauj no thiab lawm. Zoo nkauj no thiab tej pob zeb no lawv muaj no yom. Muaj tej no coj mus ua dej tawm na yom. Tej no lawv ua tau zoo nkauj heev. Tej no yog leej twg yuav mas kim kawg na, los yog 90 dollar diam na. Cov paib no yog 90 dollar diam. Cov paib no yog 90 dollar diam na, kim npaum no. Tej no xwb kim kawg. Lub no xwb twb yog 300 dollar na yom, lub no na. Kim kawg nkaus yom. Cov pob zeb no xwb kim kawg nkaus li na. Kim tshaj plaws. Tus mlom no yog yus muaj nyiaj mas yuav ev tsev no zoo nkauj thiab. Lawv ua tej nyuag khoom los mus ev vaj ev tsev li no zoo kawg nkaus. Yog muaj nyiaj yuav, yog yus nyiam ev yom. Zoo li no xwb. Cov truck es nyob rau teb chaws Amelikas no mas loj thiab ntev li lub no xwb na. Khiav taug kev, lawv thauj lawv tej khoom tuaj. Lub sij hawm tam sim no tab tom tias yuav txog es lub caij lawv yuav taub dab no yom, mas lawv twb muaj cov taub dab yas no lawm. Ces nws twb zoo li no, lub caij lawv thov qhob noom, yog lub 10 hli ntuj vas thib 31, lawv thov qhob noom ces lawv yuav tej no coj mus txawb ntawm tej qhov rooj ces neeg tuaj thov qhob noom na yom. Lawv muaj lub caij hais tias txog lub 10 hli ntuj vas thib 31 ntawd yog dab hnub dab tuaj thov qoob los noj na. Ces nyob teb chaws no lawv kuj muaj cov niag taub yas no tuaj mus thov qoob los noj thiab na yom. Ces lawv txawb ntawm tej vaj tej tsev tej zaum lawv kuj muab lub tiag tiag thiab yom. Ces teb chaws tim no lawv kuj muaj tej av no rau peb cog tshuaj ces lawv tso phab tej no ntau ntau li no na, ntau li no thiab. Lawv uas no cov hnab av ntawm no mas tsis txaus neeg yuav li thiab, lawv coj rau tej tais los. Tej ntawd yom, cov daj daj ntawm no yog ib co av ib hnab 10 dollar, 9 dollar, 9 dollar 9 yom, hnab 10 dollar. Ces lawv ua zoo no thiab yom. Mas tej no mas lawv ua coj los mus uas no cog tshuaj tej ntawd xwb na, cov no na, cog tshuaj tej ntawd. Ho cov no leej twg nyiam yuav mus ev vaj ev tsev ces yuav tej no coj mus cog ces kuj loj loj rau tej vaj tej tsev es kom zoo zoo nkauj rau yus lub vaj lub tsev yom. Ces tej no lawv ua tias yeej loj tuaj ces yuav tawg paj zoo zoo nkauj no yom. Ces cov neeg tuaj yuav tej no mus rau tej vaj tej tsev zoo nkauj li no na. Teb chaws Amelikas no lawv nyiam nyiam tej no los mus ua rau tej vaj tej tsev yom. Xwb kuv lam coj peb los mus ncig li no es nrog kuv xyuas tej nyuag khoom Amelikas no hais tias tej khoom Amelikas no zoo no yom. Ces peb xyuas no xwb. Ces neeg uas nyiam nyiam yuav tej me xyoob ntoo ntawm no mus cog rau tej vaj tej tsev. Cov phooj ywg sawv daws, peb nyob teb chaws no ces lawv ua cov xyoob zoo no tiag, tsob no yog xyoob os. Ces yog yus nyiam yuav ces yus tsob lub tsev thiaj muaj xyoob na. Ces muaj peb tsob niag xyoob no zoo nkauj tag npaum no ne. Tuaj teb chaws Suav tuaj ho ib tsob pes tsawg tso yom. Tsis paub tias ib tsob pes tsawg ne. Ib tsob es yog 50 dollar lawm, 49 99 diam na, 50 dollar niam lawm. Tiv tag npaum no es yus yuav tau tsob niag xyoob no coj mus ev tsev thiab. Tsob xyoob no zoo nkauj thiab os. Teb chaws Amelikas no yog tias cov es no rau qhov tias tsis muaj xyoob kiag yom, lawv cov xyoob no tuaj teb chaws Suav tuaj xwb. Muaj peb tsob xyoob ntawm no zoo nkauj kawg, lawv cov ev vaj ev tsev mas nyiam cog kawg na. Tab sis kuv ces txhais tau tias kim dhau kuv twb yuav tsis tau thiab na tsob xyoob no na. Coj peb mus xyuas txhua yam ntawm no seb zoo li cas yom. Ces hnub no kuv yuav coj peb mus xyuas tias tej no los yeej yog nyiaj tag nrho no na. Tej no tawg paj zoo nkauj li no, ces yeej yog yus coj mus cog rau tej vaj tej tsev zoo nkauj. Ho tsob paj no zoo nkauj kawg, lawv coj mus cog ev vaj ev tsev zoo nkauj kawg na, tsob paj no na. Tsob paj zoo nkauj kawg. Tej no na, yog tej lawv uas no cog no coj mus rau Meskas yuav ib tsob no kim kawg thiab na. Lub caij no yog lub uas yuav tawm lub 9 hli ntuj no ces lawv tab tom tias lawv yuav muag tej no coj mus rau cov neeg es, yuav mus rau cov neeg es lawv ua taub dab yom. Lawv yuav ua taub dab thiab nws yuav tawg paj zoo nkauj rau uas no tej vaj tej tsev mus lawv coj mus ev tom lawv tej tsev los tej rooj, lawv muab yuav coj mus pub lawv cov phooj ywg sawv daws. Yom, lawv cov paj zoo no na. Peb nyob rau teb chaws no yog tias yus nyiam ces yus yuav tau uas no yuav tej no, tej no yog zaub txhij theem los yog zaub txhij theem Meskas na. Lawv muab peb tsob 10 dollar diam na. Lawv yuav coj mus cog tau tej nyuag tais noj thiab. Tsob ntawm no yog ib tsob es Meskas ib tsob es tshuaj, lawv hu tias rau qhob noom noj yom, es lawv rau ntses thiab no ces yog txiv neej tsis muaj zog no lawv yuav lub hauv paus coj mus rhaub haus pab rau txiv neej muaj zog thiab no na. Tsob no na, yog kuv paub xwb. Ces cov ntawm no yeej yog cov khoom Amelikas noj rau uas no tej laj ham tej ntawd, tsob no lawv rhaub haus lawv ua tej ua lub hwj kais no na. Ces cov tshuaj ntawm no yog ib co tshuaj yog Amelikas cov yom. Ho tej no tej zaub, ib tsob yog 2 duas 99. Es tam sim no twb dhau lub caij uas yuav yub zaub no pais muag lawm los zoo nkaus lawv tseem cog tas zaj tas zog thiab no. Tej no ces lawv ua coj mus ev hauv vaj hauv tsev saib xwb. Tab sis ob hnub no kuj ua tias nqha tag lawm thiab, cov neeg yuav yuav kuj tag lawm thiab yom. Kuj zoo li no xwb. Ces twb ntshai kab mob kawg nkaus tab sis Sawv daws kuj tseem muaj tej no rau cov neeg kuj hais tias yuav tas zaj tas zog thiab yom. Lawv tseem yuav coj mus cog tawm lwm xyoo kom rov qab tawg paj zoo nkauj rau lawv no. Cov no mas lawv yuav lwm hnub tawg paj li tso ntawm no na, tawg paj li tso ntawm no, ces lawv yuav coj pais ev vaj ev tsev os. Ces zoo nkaus li tej no yog tej khoom lawv, tej no mas lawv twb muag tag li na, nqha nrig xwb lawm. Tiam sis tshuav me ntsis, hais tias kuv coj peb xyuas tias tseem tshuav me ntsis rau lawv muag rau lub caij 8 hli ntuj no, hais tias lawv yuav yuav coj mus ev vaj ev tsev rov lwm xyoo yom. Ntawm no yog ib tsob tshuaj, tshuaj Meskas xwb tab sis zoo ntau cev na, zoo ib yam li cov poj niam coj khaub ncaws tsis zoo muab rho haus xwb. Ces lawv cov laus lawv nyiam nyiam tuaj ncig tej no hais tias saib Meskas cog tau lawv cov laus cov tshuaj zoo li cas, ces lawv mam li tuaj mus yuav coj los cog xwb. Tab sis peb cov hluas peb tsis tshua paub tshuaj yom. Ho tej niag hmab no cov laus paub mas lawv coj yuav coj mus ua tshuaj. Tiam sis yog peb cov hluas peb tsis tshua paub ces peb xav tias cog saib xwb yom. Teb chaws Amelikas ntawm no, nej paub tias tej khoom no muaj nuj nqis kawg, thiab cov suab nyob rau ntawm no, tej suab ntawm no muaj nuj nqis kawg, lawv ua muaj kis kawg nkaus, twb tsis muaj leej twg yuav tau kiag na cov suab no na. Li ntawd kuv coj peb xyuas li no xwb. Cov ntoo ntawm no yog ib co ntoo lawv cog ev vaj ev tsev li no rau rooj teb no. Cov no yog koj muaj ib lub vaj lub tsev koj cog rau tej vaj tej tsev kuj zoo nkauj yom. Ces lawv kuj cog ev vaj ev tsev xwb. Ho cov niag ntoo ntawm no mas kuv pom es zoo nkaus kuv tus niam dab laug peb tuaj yuav hais tias zoo tshuaj no yom, tej zaum kuv tias yog paj na. Tab sis cov laus mas lawv paub tias yog tshuaj no na, ces lawv yuav tshuaj. Kuv tsis paub yog kuv tias yog paj, ces rau tias kuv tuaj yuav ces yog kuv yuav cog ua si ntawm tej vaj ob hnub rov qab lwm xyoo tas li no ces tawg tawg paj xwb yom. Li ntawd na, sib ntsib os cov phooj ywg sawv daws. Kuv uas no tsuas yog tias tsom li no rau peb sawv daws saib xwb, es kom peb sawv daws tau pom tias nyob rau teb chaws Amelikas ntawm no ua li lawv tej khoom nyob rau Amelikas no zoo li cas xwb yom. Tab sis teb chaws Amelikas no ces tej khoom kuj nyob zoo li no xwb, es sawv daws tuaj yuav zoo li no coj mus cog xwb na. Es sib ntsib dua sawv daws los. Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws, ntawm no yog ib leej paj tom no los na, zoo nkauj kawg. Ces kuv yuav los thaij ob peb tsob kua txob no peb saib tias lawv cov suab nyob rau rooj teb no mas muaj nuj nqis kawg. Lawv ua ib taig ib taig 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 no na zoo nkauj kawg li no yom. Ho cov nplooj ntoos no los tseem tawg ib